E ānini katoa ana ngā māhunga o te hapori o Tūranganui-ā-Kiwa i te kaha ngākau nui o ngā tauira o Te Kura Tamatāne o Tūranga ki tā rātou hōtaka whakairo hou. Kāre ngā tāngata e noho tata ana ki te kura i te rata ki te tangi a ngā pao me ngā hama. Nā whai anō tā rātou whakahē i te whakaaro o te kura ki te whakatū whare rahi ake hei whakaruruhau i te hōtaka nei. I haere ake a Tina Wickliffe ki te whakatewhatewha He aha koia te raru? Mā te pao, te hamahama, me te patupatu e hono ai ēnei taitama ki ngā taonga a ngā tīpuna. Oh, this is my second year now and it's been me. E maha ngā te whanaungatanga ki roto i te karaehe nei. I roto i te 7 tau kua tipu te akomanga a Craig Callaghan mai te tokowhitu ki te 120 tauira. Ngā mahi o te tāne e pirangi ia e whao me te kuru me patua. Haruru kaha ana tēnei hēti pakupaku ia rā. Koirā e kaikā ana rātou kia whai whare whakairo hou. Some maihi up the top pea. He kaupapa rangatira nē, engari tērā tētahi raru. Kua tukuna e ngā kiritata he amu ōkawa ki te kaunihera ā-rohe hei aukati i te whare whakairo. He hoihoi rawa nō ngā mahi. He amu e kore e taea te karo. Noisy, yeah, yeah, we're noisy. Dear, listen to us, you can, you can hear everything. Mēnā tērā taku whare, āe, he mā mai aku taringa hoki. Me te aha i ētahi rā e ono ngā akoranga ka whakahaeretia. Nō reira e aroha atu ana te kāreti ki ngā anipā o ngā kiritata. Mēnā i pirangi rātou nā pakitara he, he, he tino mea, he tino rahi, pai, pai tēnā. Mērā i pirangi rātou kei te mahi kai roto i te whare me kāti nā kua hā kai te pai tēnā. Ā tērā wiki puta ai te whakatau a te Kaunihera ā-Rohe. Tēnei he, he waharoa pea mō rātou kei te haere tōtika i roto i, kei runga i tēnei huarahi o te tikanga Māori. Kāti, ākuni ka mōhio ēnei taitama, mēnā kua puta rātou i tēnei hēti makariri ki tētahi whare whakairo hou. Tina Wickliffe, Te Karere.